formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easing-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. DWIZ. Matalinong pagtalakay sa mga usaping pambayan. Hihimayin ang bawat detalye para mailabas ang katotohanan. Kasama ang walang pinapanigan kundi ang tama. Orly Navarro. Orly sa IZ. Orly sa IZ. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Maabig, magayaga tan masantos ya kabwasan ed balang sinansakey a pinablin dumurengel na sayan programan Orly in the Morning. Pagas-pagasan ti ni, ansakit ni sinsia yay kulong-kulong tayo. Pinabli mi ran dumerengel, niliralan tid sayay betel na panaon. Et wadtan ya sikatayo et napapanateng. Siyempre, anggapoy sakub met lanti, wa. Vulnerable ed panateng. So, amigo yo natan, liliknaen to ni so ontan lan pakakapagas. Hey, maabig, magayaga tan masantos ya kabwasan ed balang sinansakey a pinablin dumerengel. Good morning! Magandang, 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 magandang umaga po sa inyong lahat. Naimbag nga bigat, naimbag nga agsapa kadakayo amin, Apo, nga dumdumngeg ti daytoy nga programa tayo. Sapay koma adda kayo iti nasiaat nga kasasaad tatta nga aldaw iti Biyernes, petsa 12 ti bulan ti Disyembre taon 2025. Kantabay tayo ed technical side, si Boss Richard Ulanday. Say amigo yo, your one and only in the morning. Nakaulop yo ed pangiparungtal na saray manonaan iran impormasyon, balita ya nepeg yon nakabatan, napinawiran. Pakaasolan na aral, aliwan panderal, pakalaan na inspirasyon, aliwan konsumisyon, tan alta presyon. Aray manonaan iran impormasyon, balita ed sayan programa tayo. Pigaran kabiangan na saray barangay kapitanes. Ha! Kinasoan ira raya lapu lan tid aratay panagkaltas ed saratay ayuda. Nako. Although aliwan diad gawad luyag tayon Pangasinan, pero pasakbay la ya, ta wadtan ira lanti raratay mangilista na kangaranan dapot no. Dapot no. Hating kapatid, huwag sabi iba, ah. Ikaw lang ang nilista ko rito, hating kapatid tayo. Kanyan araramay talagang qualified ed sararatan ira ya tulong manlapud gobyerno, aray talagan indigent ya mankaukolan, nalalagpasan o naitsapera lapu labat la ed politika. Ag la ra nakokonsinsia ta ag da met kuarta ira ratan ya ayuda. O, bawal met la, bawal met la so man-issue na saratay certification. Ya sertipayan na sakey ya barangay kapitan so sakey toon manaayam ed barangay to. Ya araya et abuko met la na Comelec. Mampasalista ra, mamparehistro ra ed arum a barangay, ano iner, kulaan na say ankakabaleg ya bayaran o saliwan na botos. Ha, dakel tan. Dakel tan ya nagagawgawa dia ed luyag tayon Pangasinan, anggano diad siudad tayon Dagupan. Naging bloated. Binmaleg so ontan lan populasyon tayo. Aray registered voters tayo. Nanlalapuan da kasi iraratan ya kabarangayan o iner kasin baley iraratan ya linma diad Dagupan ya mamparehistro dia ya ombotos. Itdan labat na certification na barangay captain ya sikato et residente ed abitlan barangay, makapamparehistro la ed Comelec. Natan, sebel la ra ya, onung ed kinen Comelec Chairman Garcia, ya aratan et nagagamit irad para politika. Panasaliw na saratay botos. Malaknaban ya vote buying ed saratay malaknaban iran flying voters ya manlalapud arum ya baley-baley et mamparehistrod sananey ya lugar. Singa diad Dagupan, kapigan labat may impan-interview tayod kinen Mister Clauna ditan ed San Fabian. Ya manrireklamo ed samay paranom to nia. Paranom ditan ed samay dadalusan to ed baley na San Fabian. Ag da itdan na paranom. Ag da padalanen so danum manlapud irigasyon diman ed dadalusan to, ta aliwa kono ya registered voter ditan ed baley na San Fabian, pero ditan manaayam. Siyempre, namparehistro diad Dagupan. Baleg lanti met so iteran dia, kanyan dia ra mampaparehistro. Wala met la tan ya agawa na kaso ditan ed baley na Sual. Pigaran barangay kapitanes met la so kinakasoan da na saratay manpo-falsified na saray records. Ya itdan da na certification so sakey a too ya sikatot residente ed barangay da, anggaman ontan, agad ditan manaayam. Diad Dagupan ay talamaktan, pinabli mi ran dumerengel. Amayamay diay botante ya agyo kabat. Ano barangay elections, agara ombotos. Or no wala ra man bilbilang so ombotos, alanganin ira. Ta siyempre, sankakabat iray sambabarangay. Nanenengneng da no siopa ra ratay kabarangayan da. Anta da no siopan talagay manaayam ditan ed barangay da. Kanyan nabantayan iran maong. Pero no eleksyon ed mayor, senador, congressman, okay labat. Pero no barangay, natututukan ira ratan. Kanyan manalanganin met ira, ay, mamparehistro, odino ombotos. Akapamparehistron tua, pero alanganin ya ombotos. Walay sakey barangay dia ya talagan diad mismon barangay, atalo may kandidato. Aga imbotos na saray constituents to ed barangay to, pero analo ed paway, atalo ed loob na barangay, botante na barangay, analo ed paway. Ta lapulantid karakel na sararatan ira ya flying voters to. Iner tan a barangay, tepetan yo si Yong Regidor. Anta to tan. Kanyan aya, et asitala na Comelec, bawal la tan kono so man-issue-issue na sararatay certification. Agawa la tan, kuanko langola. Wala ray inisyuan na barangay kapitan ya kindia, registered ato, dia residence dia ed Dagupan. Singa ditan ed Karanglaan, pero si talagan residensia to diman ed Mangaldan, narelan ni na droga, akamiembro ni ed scholarship program. Kanyan talamak ira ratan. Siyempre, si Comelec, anggapo met so nagawaan to, ta ministerial labat lay trabaho to tan, unless walay manrireklamo, atatey agagi mi ra et na kin ira ratan. Antoy tawag tod saya ay? Ta agawa la tan ya kaso nen saman ed Barangay Tambak tan Barangay Pantal, ya saray marakel ya kakanayon na sakey a kandidato ya wadtan manaayam ed Barangay Pantal, imparehistro to ditan ed Barangay Tambak. Kanyan nen eleksyon, akalamang, ta say botante to manlapu ed Barangay Pantal ya kakanayon to. Natan, impailan da ra na kaso na may exclusion. Inekal da ra diman ed listaan na registered voters ed abitlan Barangay Tambak. Okay, walay reklamon ipapasabid sikatayo nen Marie Chris Tamundong. Itatanong ko po sana bakit pinalaki po ng minimum po ang NAWASA o lumaki po, dati 330 po ang minimum dito sa Calasiao Water, pero ngayon 440. Wala pong abiso sa mga consumer po para lumaki po ang minimum o bayaran. Yun ang sinasabi ni Marie Chris sa Tamundong. Wag mong itanong sa akin dahil hindi po natin alam yan. Na hindi naman tayo empleyado dyan sa water district ba yan ng Calasiao. Magtanong ka doon sa water district ng Calasiao. Dalawa kasi yung water district dyan, kaya saan ba yan? Kung yung, ewan ko kung saan water district yung sinasabi mo rito. Doon mo tanungin bakit tumaas ang singil ng tubig. at kung bakit nila tinaas na walang public hearing para maipaliwanag sa inyo bakit nila itataas yung bayad ng tubig. Pasensya ka na dahil hindi ko rin alam yan. Ngayon at binigay mo sa akin yung issue na yan, gagawa tayo ng paraan para imbestigahan natin yan at makuha yung kanilang mga reaksyon. Pero sabihin mo kung anong klaseng water district yan dahil dalawa yan. Duara so water district yo ditan ed baley na Calasiao. Ready na ba tayo, Mang Richard? Doon sa ama ng biktima. May ipapalapag tayon walay ni-rape ya inabuson ogaw ditan ed Barangay Karanglaan. Nan-chat siya kalabian may ama to nia ya mampapatulong ed ginawa da ed samay anak to nia. Tetepeten to balet no siopay akakabatan ko ya inabuso may anak to. Eh, pasensia ka la, ta aga nayarin i-divulge so source. No pakakalaan tayo na sararatan ya impormasyon. Siyempre, talk of the town lad tan eh. May pantotongtongan lad tan ed barangay. Kinmayat la tan. Kanyan onsabi ra ratan ed, tinatawagan mo ba? Oh, parang akala ko siya ang tumatawag eh. Karuman, sinmamartila lamet ditan ed walay barangay hall. Ditan ed Karanglaan, ta piano naala tayon talaga so full details to nia. Gabay kon na-interview si Kapitan Jun Claveria. Bangbalet ag ko la lamet asabi diman. Walay atepetan ko diman, si Damaso. Sikatoy atepetan ko diman, no nakaren ka pia, anggapo dia, kuanto. Si Itoy Damaso. Tetepeten ko met lanti yan kaso, sitwasyon. Barangay tanod so suspek. Pinabli mi ran dumerengel. Ya atan ya barangay tanod, say ibabaga ra, batik la. Batik la, ag la kono manduduty ditan ed Barangay Karanglaan, tan ag met la ya nanenengneng ditan ed Hidalgo Street. Balbasarado, ne? Balbasarado, baleg a laman. Imbis ya sikato komon so mangiter na proteksyon ed sararatay ogogaw, aratay estudiante tan ed Karanglaan, sikato ni manaya so suspek. Si kuanda diay et kini, sa Karanglaan, walay tanod ya nan-rape na estudyante. Hindi lang isa, marami sila. Antayo la ya, sir. Sa barangay din nangyari ang pangmumulistya. Bangbang yoy Kapitan Claveria, kuanto diay. Sino ang suspek at victim? Baga toy ngaran to may suspek ya sakey ya barangay tanod, pero amay victim, no minor de edad ni, ag met ni nayari tan ya, actually, ag nayarin kini, base met ed ibabaga na kabiangan na pulis, aga ni dapat kono ipalapag iraratay kangaranan na victim as well as aray suspek. At bawal kono ed ipapalapag ya Data Privacy Act. Mantaon, kuanto na 15 tan walo ra. Mismong sa barangay library so pinanggawaan to. Okay. Amay sakey met, kinumpirma to tan. Tagara Karanglaan, irarayay nakakatongtong tayo. Kinumpirma to met ed siak. Nen karuman, ta nantepet ak met diman, kinumpirma met na samay katongtong kon si Damaso. Gapo la, batik la may suspek, kuanto. Sakey a barangay tanod. Okay. Ano, manderengel ka, Alan. Sika mismo so tinmawag ed siak kalabian, di ba? Ya papatulongan ka tan na-interview ta ka komon. Tawag kad siak, tinmawag ka siak ed Messenger. Aka met oneebat balet nen kakatongtongen ta ka. O natan, tatongtongan tayo ya ay, antis kan onloob ed trabaho ditan ed lumber. Sinakbay ko la ya tawagan ka, ta piano naipalapag mo raratay ontan lan reklamo mod satan ya abitlan barangay tanod. Araratay makapangitoro no ino so binatikan na saratan a suspek. Tulong tayo ed kabiangan na saray law enforcers tayo. Ta piano naresolba iraratan ya krimen. And by the way, onliligada ed mga 10 milyon. O, ya, baleg a kuarta ya. Onliligada ed mga 10 milyon so niter ya pabuya ed sararamay tipster odino saramay man-iter na impormasyon ed Philippine National Police no siopa ra bilbilang iraratay big time or suspected drug users and pushers. Pero say itdan da na reward, araraman so akapangitoro la na saratay suspected drug pushers. Onliligada ed mga 10 milyon pesos so ipapalapag na Philippine National Police ed pangiter na saratan ya reward. Naho? So, sikiran Marites, ta piano napinabangan yo raratay panagtsismis yo, tan napinabangan yo raratay ipupugso yon ilolyo, mangiter ki ra na ontan la ran malaknaban a impormasyon ed saray nagagawan na krimen. No wala ray anta yo ditan, ta piano naitdan kayo na pabuya na Philippine National Police. Atan ni, amay onung samay kuanko, 10 milyon so inter da ed pigara ya kabiangan na saratay tipster odino informant da. O baka sika-sikara met lamlamang itan so nanaapag ed satan. Okay, i-blue-Bluetooth pa ba natin o diretso la? Okay. Hello, good morning, Alan. Ayaw? Good morning. Yes. Agmo la ibabaga so ngaran to may anak mo, ha? Pigay taon to may anak mo? 10 years old. Piga, piga? 10 ra. 10 ra. Medyo maingal ditad lugar mo. Wala ka lang trabaho. Ingat mo dyan. Hello? Medyo abong ko ni. Maingal, maingal, masyadon maingal. Dakel kayo tan amo. Okay. Panon toy, Lapo. Panon toy inkagawa, Alan? Ay, mangaalmusal ni manaya, mamangakan. Oh, maong a panangan sirin ed sika, Alan, ha? Maong a panangan. Oo, salamat tayo. Antoy inkagawa, panon ton inabuso tay anak mo? Siyempre ta, kumpare may ninong to. Aha, ninong to ni. On, kumpare. Oh, sanabay kayo abong? Hindi man. Saan so panayaman to? Oh, natan, antoy, panon ton, ken, inabuso tay anak mo, eh? Inabuso to kasi na may, ano yung una doon? Ano? Recognition. Ha? Recognition. May una, may recognition to kuno. Recognition. You know, mas kulay library mismo. May diad library. May diad library kuno. Amin piga ton ginalaw, eh? Amin piga daw biya, may kin. Apat. Five. Ha? Five. Lima, amin lima kuno. Amin lima, pero natan yo la ba akabatan? Andi, amin November. On. Kasi anak ko ay nandalem ed best friend to, san si best friend to, nandalem da madam, san si madam, inkuno tod sikami. Aha. Anto, wala ka. Amin November. Amay November, sige, ituloy mo istorya. So, amin November lang din, nangkunik si madam to, tan si asawa. Ay, inkuno min tampol ed Mayumbo. Aha. Ta, wala mo lagi to ya. Boss, alagen labat na resulta. Walay, walay, antoy wala, may examination. On. Impa-examine nyo, talagang positive. Walay laceration. Hindi, wala, tumot na ikin. Agto niloob. Agto met nakin. On. Aha. Piga ararad tan eh. Dakel ira kuno amo ya ginalaw to ya nan, ken, tanod. A certain Noel, awa. A certain Noel. On. Noel so ngaran to man, so suspect. On. Noel. On. Ninong mismo na satay anak mo? On, on, on. Natan, batik la, anggapo lad tan, ag la manaayam ditan. Ay, akon ta balet. Impablatter mo lad pulisya. On, asumpal la. Inreport mo lad pulis. Pe, tanakin, mantotonton tayo. Akala biya, akala. On, live ta. Tungtungan ta ya interview ta kad programa. Okay, piano mas malinaw, no, ken, laen ta ki lad tan, ta piano na-interview pati to ogaw, awa. Pero in-report mo lad kinen kapitan ya? Kami diman ed kapitan, gal. In-report. Nandirect kami tampol ed pulis. Ay, nandirect ki la ed pulis, ag ki la indalan kinen kapitan. On. Okay. So, akablatter la tan, nan-file ki met lay kaso. On, on, on. Panon to konoy ginawa tod satay ogaw ey? Hindi, ginamit to konoy dila. Okay. Sige, sige. Talatan pandong to, masyadon censored. Ganyan na. Sige, laen ta ki lad tan, wa, no mambilang walay panaon mo, anggano ditan lad trabaho mod lumber, wa. Okay. Thank you very much, Alan, no? Okay. Basta relax ki lamet kan. Sige, salamat, salamat. Yan tila hustisya. Okay, thank you. Medyo censored may ibabaga to, kanyan paksoten ko la, tatay gagi mi ra, ta ninyutan, awa. Barangay Security Force, Barangay Tanod, ninong to ni mismo. Ninong to ni mismo. Say ilaloan tayo lanti, araraya so Barangay Tanod et sikara ya dapat so makatulong parad uksoy tan kareenan, peace and order ed barangay, para mangiter na proteksyon ed saratay ombarangay. Ta siyempre, araya, trusted ira ratan, napantiwalaan ira na barangay officials, particularly si barangay kapitan. Ay, no ag to kabkabat, no antoy bisyo to tan, antoy ugali to tan, ay. Good morning ed kinen Barangay Kapitan June Claveria. Kumetna la so number to, ta tetepeten kod si Itoy Damaso, say kuanto, "Titepeten ko lad tan ed barangay, san ko i-text ed sika. Pareho ni may number mo," kuanto. No manderengel met si Engineer James Tamundong, pi-advice mo pala taray si Damaso. Forward to may number nen Kapitan na June Claveria, ta piano naala ti met so reaksyon to. Ta amidto ak la ya pinegdat ditan ed barangay hall, ag ko nasasabi. Karuman, nalapu ak la lamet ditan. Say kuanen Itoy Damaso, "Anggapod tan," kuanto. Walan ti lay 46 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabuasan. Kanyan bambantayan tayo ra ratay anak tayo, ratay apo tayo, araratay pamilya yo, lautla no araya et onoorong ira. Ad-advisean yo ra ya ag ra ya dapat mantitiwala ed siopaman. Lautla no araratay anak et manoorong ira, san samaren yo ra naani, no kasumpal na dismissal da, baka no walay onsasamar-samar ed sikara ditan, mangilogan ed sikara, advisean yo ra ya ag ra basta-bastan mimila. No ag da ra kabat ira ratay, anggano kabkabaten da ni ingen, ha? Anggano kabkabaten da ni, singa satan ay, ninong to mismo. Oh, ninong. Inabuso to may inaanak to. Antoy tulong natan ey ya gawaen na say gobyerno ed satan? Oh, yung mga pulis natin diyan na maaasahan, malalapitan at maaasahan. Kumusta na? Sabi ni Brother Rocky Basandani, "The sun also shines on the wicked." Oh, yun nga. Sinisikatan pa rin ng araw, ah. Eh, kailangan natin diyan si FPJ. Hindi ka nasisikatan ng araw. Kuanto met, ah? Yan, asikaso yo, ha, raratay pamilya yo. Lautla no manoorong ira ratan ed samar-samar yo la rad tan ed eskwelaan, duan-duma na may sikilay onabet ya mangisempet ed sikara. Mairap la no arum a too. Delikado ed onyaran klasin panaon ta tayo la, Si Judas, nakakatongtong yo, kaiba yon mamangakan ed lamisaan, pero duma met so kakanen to. 10 minutos antes ya man alas 7 ed kabuasan, wadya ni pakabat, manlalapud saray manangantabay. Orly in the Morning. DWIZ. High blood, salot, milyong-milyong katao na ang namamatay sanhi nito. Kaibigan, baka ikaw na ang susunod. Siak ni Misis Flordelisa Barbosa, ti Rosario, Santiago City. Agtawen ak ti 63. Mano nga tawen nga aglutluto akon, ta adda karinderiak. Mariknak agpipikel ti im-imak iso nga nangngeg ak ti radyo, datoy agas nga Pau de Arco, pinadas ko. Mayat met ti epekto na. Do ti food supplement nga napadpadasakon, awan ti epekto na. Datoy Pau de Arco, idi nagtumarak, mano nga aldaw laeng, haan nga agpipikel ti imakon. Awisen kay nga mangpadas, tapno maikkat met dagita rikriknaen yo, saksakiten yo. Kaya, kaibigan, buhay mo'y ingatan. Mag-Aldrich Pau de Arco Herbal Capsule na para kalusugan mo ay garantisado. Time, it is now 6:50. That time check was brought to you by Eternal Gardens Dagupan. For 49 years, Eternal Gardens has been a pillar of comfort, dignity, and compassion, providing not just a final resting place, but a space where memories live on and love endures. Eternal Gardens, steadfast at 49, stronger at 50. On to the goal. For more information, visit Eternal Gardens at AB Fernandez Avenue West, Dagupan City today. Developer, Eternal Gardens Memorial Park Corporation, with HLURB license to sell numbers 18980 and 32531. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatey so 99.9% ya bakterya and virus tested. Bilib iray eksperto ed Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Wow! Ber months na! Ang bilis ng panahon. Parang lahat rush. Oh, don't stress. Ang sagot dyan, balanse sa buhay. Parang paglaro ng Bingo Plus. When gaming, dapat balanse din. Hindi to dapat makaapekto o pumalit sa oras para sa pamilya, kaibigan, o trabaho. When you game responsibly, tuloy lang ang saya. Visit www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Responsible gaming at pagcor.ph. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Download Bingo Plus app now on Google Play and Apple App Store. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly. Keep it fun. Ako po si Congresswoman Manay Gina de Venecia ng ika-4 na distrito ng Pangasinan. Pasko na, kaya good vibes na rin. Sa serbisyong 3-in-1, sama-sama tayong mag-spread ng kindness, laughter, at pagmamahal ng pamilya. Keep shining, stay grateful, and enjoy the holidays. Jingle bells, jingle all the way. Inararok iran kabaleyan ko diad baley na Binmaley. Mankakasakey tayo ya aboten so Pasko tan balon taon, ya kaiba tayo so interon pamilya tayo, ya walay liket, ligsa, tan aroan ed balang sakey. Say kabaliksay Pasko komun ed bilay tayo et nalikna na saray totoon angiter na panangaro ed sikatayo, diad pangiter na respeto, panangiansakit, tan panangaro ed sikara. Sa pagsalubong po natin sa darating na bagong taon, sana maalala po natin pasalamatan ang ating mahal na Panginoon sa lahat ng mga biyaya, pagsubok, problema na dumaan sa ating buhay. Kaiba yo si Maminta tan say pamilya. Merry Christmas, everyone, and Happy New Year to all. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Ang Pasko ay paalala na sa kabila ng anumang hamon, ang pag-asa at pananampalataya ay laging magtatagumpay. habang tayo'y nagsasaya kasama ang ating pamilya at mga kaibigan, alalahanin din natin ang mga kapwa nating mas nangangailangan. Bigyan sila ng ngiti, tulong, at pagmamahal. Sa bawat mamamayan ng Malasiqui, maraming salamat sa inyong sipag, patag, at walang sawang suporta sa ating bayan. Patuloy po tayong magkaisa para sa mas progresibo, mas maunlad, at mas masayang Malasiqui. Nawa'y mapuno ng kapayapaan, ligaya, at pagmamahalan ang inyong mga tahanan, at nawa'y ang darating na bagong taon magdala ng mas marami pang biyaya at oportunidad para sa ating lahat. Maligayang Pasko at manigong bagong taon, Malasiqui. Asenso, Malasiqui, serbisyong Soriano, sigurado. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center. Bilang isa nang 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital, di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon. Sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Masayang pagbati po sa inyong lahat, mga minamahal kong kababayan. Sa taong ito, maaga niyo pong ibinigay sa akin ang inyong regalo sa Pasko. Ito ang muling pagsuporta at paghalal niyo po sa akin bilang gobernador ng minamahal nating lalawigan ng Pangasinan. Kaya naman, ang akin namang regalo po sa inyo ay ang pangakong lalo kong pagbubutihan at pagsisikapan ang posisyong ipinagkatiwala niyo po sa akin. Sa mga susunod pang taon, lalo po nating pagbubutihan kasama ng ating mga lingkod bayan ang mga programa para sa inyo. Kalusugan, kabuhayan, edukasyon, at kapakanan. Nawa'y ipagdiwang nating lahat ang Pasko na may saya kasama ng ating pamilya at salubungin natin ang bagong taon na may pusong Pangasinense. Ipagpatuloy natin ang galing ng Pangasinan. Maligayang Pasko at manigong bagong taon. Naroon, diyan lang plaza ay. Pasyaran ta ka. Okay, thank you, thank you. Number one Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart! Smart Dishwashing Paste ko. Smart. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ontan no say dishwashing paste et Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing so sebo tan bakterya. Pahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number one ko to. Tanggaling-galing mo, Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis so kada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Uy, suki! Manaanap kayo na mamuran sasaliwen? Malinis tan sariwan panangan para ed agew-agew ya ponsian no walay okasyon? Walay suggestion mid sikayo. Gali la ed Macador Market, ya diman makasaliw na mamura, sariwa, tan malinis ya sasaliwen ya karne na baboy tan baka, manok, sira, pising, tan nandoroman rekado para ed panangan. Narumog yo met ed Macador Market so saliwan na dry goods, groceries, panangan, tan wala met so lakoan na prutas. Anto ni sirin so alagaren yo? Gawa yon nandoroma so ponsia yo agew-agew ed Macador Market. Lukas agew-agew so Macador Market, manlapud alas 4 ed palbangon anggad alas 8 ya labi. Bisita ki la ed Macador Market, Galvan tan Zamora Street, diad downtown ed siudad na Dagupan. Ang flying connection ay isa sa mga ipinagbabawal ng RA 7832, ang batas na nagbabawal na magnakaw ng anumang mga power line materials na kung saan ang isang napatunayang lumabag dito ay maaaring makulong at magmulta ng malaking halaga. Isang paalala mula sa pamunuan ng Cenpelco. Mga suki, narito na ang pinakabago at budget-friendly na grocery outlet sa Calasiao, ang Victoria Place Magic Supermarket. Housewares, school and office supplies, mura at best quality ang mga groceries. Komportable at sa bayan pa mismo. Magic Supermarket, housewares, school and office supplies sa Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Magic Calasiao Supermarket, housewares, school and office supplies is now open to serve you from 8 a.m. to 8 p.m. daily. Located at Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Ako si Josefina Maxino, 65 years old, taga Upper Carita. Nung hindi ako nag-take ng Eat Karma, palagi akong mahilo. Yung kamay ko tusok, masakit kasi parang may nagtusok-tusok, tsaka sa paa. Nang nag-take ako sa Eat Karma, dalawang linggo, mabuti na ang, ano, kalagayan ng katawan ko. Yung sugar ko bumaba na, nawala na yung, ano ko, yung hilo ko at saka yung, ano, sa kamay at paa, tusok-tusok yun. Nawala na. Saka magpasalamat ako sa Eat Karma. Mahalagang paalala, ang Eat Karma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect Formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Extra magic, wag mag-panic. Dahil may Hulog and Easy Installment mas pinagaan. Financing fast and easy, no need to worry. Customer service friendly, kaya everybody happy. Magaan ang buhay, maganda ang buhay. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magic Appliance, dito'y kompleto. Appliances, furniture, computer, and so much more. Lahat ng gusto mo, mabibili dito. All of these and more, para lang sa inyo. Shopping kay gaan, shopping kay ganda. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magaan dang buhay! Walang yumayaman sa pagiging empleyado lang. Dapat lahat tayo nagninegosyo. Timing! Narito ang isang programang magbibigay ng tamang gabay sa pagnenegosyo. Pakinggan at panoorin ang mga ekspertong magiging guest dito. Isang show para sa negosyo. DWIZ. Negosyo, kasama sina Lito Gagni at Jerry Urbina tuwing Tuesday, Thursday at Friday, 2 p.m. Pakinggan ng live sa DWIZ. Panoorin ng live sa Aliw 23 at i-follow sa lahat ng digital channels ng DWIZ, Facebook, YouTube, at DWIZ News App. Huwag munang magplano, huwag munang sasabak, huwag munang papasok sa negosyo nang hindi napapanood ang show na Negosyo. Pagsapit ng alas 12, bago ka mag-lunch o kaya nagla-lunch ka, dagdagan pa ang mga alam mo para hindi ka naman huli sa balita. Live sa DWIZ Manila at sa lahat ng DWIZ News FM sa buong Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. At mapapanood ng live sa Aliw 23 Free TV at sa lahat ng digital channel ng DWIZ. Ang Balitang Bayan. Mga balitang nangyari lang at kasalukuyang nangyayari. Balitang Bayan. Kasama ang opisyal na tagagising ng bayan, si Drew, Drew Nasino. Di ka aantukin kapag nalaman mo na ang latest sa Balitang Bayan. Sa patuloy na pagbabalita ng tama at paglilingkod ng tama. Balitang Bayan, araw-araw, 12 noon. Bawal ang babagal-bagal! Bawal ang kukupad-kupad! Mabilis na ang panahon, kaya maiiwan ka kapag hindi ka nakasabay sa bilis ng panahon. Presyo ng gasolina, saan traffic, saan hindi, may strike ba o wala, at mga balitang importante sa buhay ng commuter na Pinoy sa DWIZ Pasada Balita. Live sa DWIZ AM Metro and Mega Manila, DWIZ News FM Regional Stations, Aliw Channel 23, at naka-live din sa lahat ng DWIZ digital accounts. Kasama ang magbibigay ng kakaibang drive sa umaga, John Ibañez. DWIZ Pasada, Pasada Balita. Tuloy sa pagbabalita ng tama, paglilingkod ng tama, Lunes hanggang Biyernes, 7 a.m. DWIZ. Orly in the Morning. 6 iran minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan, tuloy so programa tayo, Orly in the Morning. Atawagan ko la si Kapitan Jun Claveria. Pero say kuanto et aliwa la konon live interview. Mannengneng kami la konon personal ta baka nasabit dakel iray na-violate ko, kuanto, ed samay Data Privacy Act, sikato tan pinabli mi ran dumerengel so rason no akin agto gabay so mampa-interview live. Nag-iingat din. Sige. Good morning ed saray avid viewers tayo ed sayan programa. Mangibitla tayoy pigaran kangaranan, legan ya ag ni ra atabunan. Aramay arum et atabon-tabonan la ra. Si Mario Eco Agustin Perez ditan ed Sacramento, California. Kukumustaen to ray tricycle toda ditan ed Barangay Malewed. Si amigo Joey Daroy. Sophia Machas ditan ed United Kingdom. Happy, happy birthday manaya ed kinen Lucky Benji Tan. Greetings manlalapud kinen Rose Marikit. And happy, happy birthday nabuas ed kinen Colonel Marisa Manipod Marquez. Welcome to the club, man-senior met la, senior citizen. Cornel Tirao, Pat Molina Ong. Maxi Solis, Rebecca Bernardino, Napoleon nating lahat, Napoleon mo. Niknok Tolentino, si Kagawad Jerry Perez, Kapitan Richie Gomez, JJ Gamboa, Ariel Bandong, Romulo Espinosa, si Dansoy Makam, si John Van LG, Edwin Tikman, si Nick Carreño, si Jolena Antipolo, mayamay ngaran to ya. Happy birthday ed kinen John Paul San Luis Lester. Italia, si Rowen Telio Gomez, ditan ed Poblacion Oeste. Kagawad Bona Mendoza, good morning. Si Francis Tenorio, Remedios Mendoza, Roberto Nimer, Ray Martin Espinosa, Emma Alipio, Daniel Albert Flores, say kuanen Daniel Albert Flores, diad Bonuan Boquig, aga adalan na Bagyon Uwan, katon anggapoy relief ya onsabi diad Bonuan Boquig. Ay, siki lang la. Mailalo ki la lamet ed satan. Ter yo lad sikara. Maong labat ya pakabawian day gastos. Raimundo Dizon, Marie Chris Tamundong, Emma Alipio. Okay, bidlak la ya. Si Ron Tandok, Master Sarlo, Manong Ben Jubiliano, si Jane Magsano, Victor Castro, aray Tropa 35, ya dadauloan nen Lina Gatchalian, Celia Seralde Baruzo, Marilu Vidal Tinte, tan si Doña Milani Siricon. Si Bads Vidal. Si Dameli Salmang, Oscar Dolormente, si Bogs Vidal, Rafael Mangalyag Junior, ditan ed Pugaro, Manaoag, si JM Ballesteros ditan ed Poblacion na Bugallon, Wilma tan si amigo Rene Velasquez. Christina Ocampo ditan ed Bacayao. 12 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan. Congratulations manaya ed Monarch Hotel. Congratulations ed kabiangan na Monarch Hotel ed agawan Puto Construction and Design Contest. Likewise, congratulations met ed Barangay Ambonao, Best Ways to Serve Puto. Araya, balibali, talagan very creative iraraya, atateng, agagi mi ra, ditan ed baley na Calasiao, agawa so Puto Festival ditan ed Robinson's Place ed baley na Calasiao. Walay araya amay innovation, flavor, and pride na Calasiaoeños, aray style ed panggawa, 101 ways to cook puto, ay mananam, mananam manaya ya. Diman ak akataway karuman na samay puto pitsa. Walay puto pitsa. Pero wala met iraramay puto ya say ingredients to et aramay aligi na alama, alimango. Wala met iraramay puto ya ginawa da lumpia. Dakdakel, dakdakel so talagan very creative ira ditan ed baley na Calasiao no lilira ed saraya so puto. Kanyan, karuman, wala ray hurado, ya araya et talagan aga basta-basta hurado, araramay vlogger, si Nomad tan si Akar Pangasinan, sikara, tan si Mister, tuloy ngaran to man, si Villas Puto. Sikara ra ya so nan-judge karuman, ya say apili ed samay construction and design contest, say Monarch Hotel, ya amay Dancing Dragon et gawa ed puto iman, tan say second runner-up si Jel Cerizo na say Hagimo. Amay third runner-up, agko nalan maong may kinto details to, pero lagar kayo ta anapen ko dia ay. So, araya so agawa karuman ditan ed Robinson's Place sa Calasiao ya impresinta iraratay produkto na saratay puto, no panon so panaggawa, panon iraraya ya itawag to ya. Amay 101 ways. Pataway da ed saray waman iran spectator, saray kabiangan ay maliket, masaya. Lautla ed saratay kabiangan na kabarangayan ditan ed baley na Calasiao. Dapat komon et pasyar mo ya, paring Noel Lumboy, itan ed baley mo mismo. Linmaban met so Barangay Bued, angikin met na presentation to ditan. Pero say analon talaga, base ed kinahurado, say Barangay Ambonao. 30,000, 20,000, and 10,000 pesos so prize, respectively, ed saratay winning entries. Aya et baleg a tulong ya, ya ginawa nen Mayor Patrick Lalamet ed saray kabiangan na puto industry. Kasi dati-dati, araya so kada stalls, sikara so mipaparticipate ed abitla ya pa-contest. Siyempre, manggastos ni ra, kuan. Kanyan say ginawa nen Mayor Patrick, tinap ton amin iraramay negosyante ya akabase ditan ed baley na Calasiao, ya sikara et manala ra na saramay partner da ya lumalako na say puto. Saliwen da met lan amin iraramay waman iran produkto da, ya sikato man so gawaen dan ilaban ed saratay design, construction design, tan no anton klase na panaggagawa na saratay puto, no panon so taway da raratan, ya aya et kinemmet na say, pilien met na say hurado. So, amay establishments ya akipartner ed samay puto vendor, atulongan to la man so puto vendor ya ag la manggastos. Say mangaliw la na produkto to, amay partner to ya establishments ya mipartisipa ed satan ya abitla ya affair. So, balibali ya konsepto, atateng, agagi mi ra. So, iparengel tayo. Ready na tayo, Boss Richard. Iparengel tayo may impituyaw tayo ed impituyaw na managpalapag ed kinen Mayor Patrick Caramat karuman ed agawan Puto Festival celebration. Ya ditan, impresenta iray kabiangan na samay Photo Construction and Design Contest, tan Best Ways to Serve Puto. Tandaan eh, Puto Pride Night. Aray kabiangan na LGBTQIA ed oras na alas 6 na labi ditan ed anto natan, December 12. December, nagkaroon man niya, manaya, agawa la man. December 12, LGU Employees Night. Tan December 13, ay, alam mo, pinakabongga ya street party nagawa ditan ed arapan na Victoria Place Magic, Calasiao. Dengelen ti pa si papalapag nen Mayor Patrick Caramat. Successful na paggawa ng Puto Construction at Best Way. Well, sa lahat po ng mga sumama, nakilahok po, pinaunlakan po ang aming imbitasyon dito po sa aming Puto Construction and Design Contest at dito po sa Best Ways to Serve Puto. Ako po ay taus-pusong nagpapasalamat po in behalf of all the local officials, Vice Mayor Kevin Macanlalay, and all our councilors, our Hermano Mayor Ardison Soriano. Kami po ay nagpapasalamat dahil pinaunlakan po ang aming imbitasyon regarding po dito sa Puto Construction and Design Contest po natin and Best Ways to Serve Puto. Are you happy with the result, Mayor? With the results, of course, it's a contest. May mananalo, may matatalo. I'm happy that they all work together na mapakita po natin. Nakita naman po natin, napakaganda naman po ng mga output po nila, ng mga kanilang mga pinakita na design and construction ng puto po nila. Kaya I'm very happy. Yes po. Ang ganda ng result ng Best Ways to Serve Puto. Kasi ang daming pwede palang Oh, well, yes. Alam naman po natin na ang pinagmamalaki naming produkto dito sa bayan ng Calasiao is puto. So, we are thinking of a way, an innovative way, kung paano pa namin siya pwedeng i-promote. And one way to do that is to look for a way kung paano siya i-serve pa po. So, yun, naghahanap pa po kami ng mga best ways to serve puto. So how many, ilang barangay ba, Mayor? 24 barangays po. Ilan yung nagpo-produce ng puto? Well, here in our Calasiao, mainly halos lahat naman po, pero heavily na talagang puto talaga ang product nila. Dinalawan, Lasip, Lumbang, Ambutel, ganun po. So, there are areas also sa mga mangilan-ngilan po sa interior barangays po, meron din pong mga gumagawa din ng puto aside from Barangay Dinalawan. Do we have number of households, Mayor, na I have to check, I have to check. Kasi yung mga iba, alam naman po natin, sa loob na lang po ng bahay nila yung gumagawa ng puto. Sir, dito sa Calasiao, ramdam na ramdam yung tinatawag na inclusivity. Kasi yung participants po, mga LGBTQ plus. Yes, sa lahat po ng event, we make sure na lahat po ng mga participants is coming from different sectors po. We have tapped a lot of sectors such as LGBTQs, sa school-based, nagta-tap rin po tayo. Also the social media influencers, tina-tap din po natin sila. Pati mga teachers, minsan tina-tap po natin sila. Mga senior citizens, tina-tap rin po natin sila. And as well as farmers po. So, lahat po ng sectors dapat ma-feel po nila. May plano bang kakaiba ulit po next year, Mayor? Yeah, you try to find out next year po para at least mabitin naman po, di ba? I still have one year to prepare for the Puto Festival 2026 po. Sir, bukod po sa pag-hold ng ganitong mga event, ano pa yung mga pwedeng maitulong ng LGU para mas mapalago pa yung puto industry sa Calasiao? Well, kami po kahapon, nag-conduct po kami ng first ever Puto Vendors and Puto Producers Forum, kung saan we have invited several agencies such as DTI, TESDA, DOLE, nang sa ganon, ma-promote pa nila, makakuha pa po sila ng mga best practices po in order yung puto po natin mas mapaganda and mas makilala pa po. So, we have plans of marketing our puto to the next level. However, hindi ko pwedeng sabihin muna, at least bibitinin ko po muna kayo. But then again, alam naman po ng mga puto vendors and producers, they are aware na Patuloy po namin dito po sa lokal na pamahalaan ng bayan ng Calasiao, patuloy po namin na iniingatan at tinitignan po yung ating One Town, One Product po, yung Puto Calasiao. Isang barangay po ang naglagay din sila ng tinapa kasi one of the products din po ng We have a lot of products in Calasiao po. Eh, yung tinapa rin po, isa rin po yun na produkto dito po sa ating bayan, barangay. Gumagawa ng kulong? Na? Panday. Ay, ikap, panday, macaroni, may cabinet kami, may bukayo din po kami, not only the tinapa, meron din po dito. Yun po. Marami po talagang products na ano. Latik, latik ice cream, meron din po. Marami, marami po. So, anong gagawin para inclusive din sila, masama din sila? Yes, of course. Iniisip po namin yun na i-cater din po sa susunod na Puto Festival po. So, hindi na puto at et al. Hindi, more of ano, more of Calasiao industry po yung iano natin sa susunod. Sir, huling tatlong araw na lang po ng festival. Ano pa po ang expect natin? Well, sa tatlong araw, meron po tayong street party. Mamaya po, mayroon po tayong Pride Night. Gagawin po natin ito para mabigyan po natin ng programa ang ating mga LGBTQ din po. And then, we also have our LGU night po for tomorrow. Apparently, hindi ka napapagod, Mayor, ah. Hindi naman, hindi naman. Hindi naman. Siyempre, of course, this is what the people should be expecting from us, to work. Eh, one way of, ito, kasama naman po sa trabaho na ito, ginawa naming programa, lalong-lalo na for the puto industry. So, there's no reason to be tired. Up to when po naka-display yung mga construction? I believe hanggang papayagan po kami ng Robinsons, I'll try to ask po. Pero sa tingin ko po, they are already packing their things as well. Ay. Opo. Hindi ba napapanis yung mga ano, produkto nila? Ang puto naman po, more, may shelf life naman po yung mga yan eh. Pero minsan, siguro due to certain conditions din po, yung humidity, et cetera, et cetera, mapapanis din naman po. Thank you. Nanggalan tayo so palapag nen Mayor Patrick Caramat, nilira ed satan ya gawan activities na lamet, 9 days ya. Tuloy-tuloy ya, ya anggad nabuas. Say pansamputan to tan street party, diman la so kawalaay todon liket ed sayan selebrasyon na Puto Festival. Nen karuman, Puto Construction and Design Contest and Best Ways to Serve Puto, naalatan na Barangay Ambonao, say Puto Construction and Design Contest, nalamet na say Monarch Hotel. Walan tilay 26 minutos, kasumpalan na alas 7 ed kabuasan. Siyempre, araramay nanggagawa na sararatan ya design, aratay puto, sigurado, ansakisakit iray lamalaman yo, di ba? Pero ag kayo mapaga ta walay tambal to tan. Amin ya klasin sakit na lamalaman, rayuma, arthritis, pangkelat na sali tan lima, tan arum ni ran manutot ya sakit na laman et anggapoy problema no aya so puyokan mo na satay Pau Liniment. May sikap mo extract na nanunuot hanggang kalamnan dahil sa taglay nitong sikap mo extract na mula pa sa Brazil. Kaya walang aw sa Pau. Orly in the Morning. DWIZ. High blood, salot, milyong-milyong katao na ang namamatay sanhi nito. Kaibigan, baka ikaw na ang susunod. Siak ni Misis Flordelisa Barbosa, ti Rosario, Santiago City. Agtawen ak ti 63. Mano nga tawen nga aglutluto akon, ta adda karinderiak. Mariknak agpipikel ti im-imak isu nga nangngegak ti radyo, datoy agas nga Pau de Arco. Pinadas ko. Mayat met ti epekto na. Do ti food supplement nga napadpadasakon, awan ti epekto Barcelona. Datoy Pau de Arco, idi nagtumarak, mano nga aldaw laeng, haan nga agpipikel ti imakon. Awisen kay nga mangpadas, tapno maikkat met dagita rikriknaen yo, saksakiten yo. Kaya, kaibigan, buhay mo'y ingatan. Mag-Aldrich Pau de Arco Herbal Capsule na para kalusugan mo ay garantisado. Time, it is now 7:28. That time check was brought to you by Bingo Plus. Download Bingo Plus app now on Google Play and Apple App Store. Visit bingoplus.com to learn more. With Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly, keep it fun. Ano ba yan? Isa pa nga. Ayoko talaga. Can't get the perfect shot, mga idol. Kulang ba minsan ang confidence pag tinitingnan ang skin sa pictures? Naku, ganyan din ako dati. Parang laging dull ang skin. Kahit anong lighting, kahit anong filter, kulang sa kinang. Buti na lang, gumamit ako ng bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Mga idol, eto na ang sagot. Available sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Fabcon with Bloom Fresh technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ako po si Congresswoman Manay Gina de Venecia ng ika-4 na distrito ng Pangasinan. Sa serbisyong 3-in-1 ng pamilyang de Venecia, patuloy tayong magdadala ng pag-asa at good vibes sa bawat kabalayan. Let's make this Christmas a core memory of love and gratitude. Maging ilaw tayo ng pag-asa sa isa't isa. Maligayang Pasko po sa inyong lahat. Jingle bells, jingle all the way. Inararok iran kabaleyan ko diad baley na Binmaley. Mankakasakey tayo ya aboten so Pasko tan balon taon, ya kaiba tayo so interon pamilya tayo, ya walay liket, ligsa, tan aroan ed balang sakey. Say kabaliksay Pasko komun ed bilay tayo et nalikna na saray totoon angiter na panangaro ed sikatayo, diad pangiter na respeto, panangiansakit, tan panangaro ed sikara. Sa pagsalubong po natin sa darating na bagong taon, sana maalala po natin pasalamatan ang ating mahal na Panginoon sa lahat ng mga biyaya, pagsubok, problema na dumaan sa ating buhay. Kaiba yo si Maminta tan say pamilya. Merry Christmas, everyone, and Happy New Year to all. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Ang Pasko ay paalala na sa kabila ng anumang hamon, ang pag-asa at pananampalataya ay laging magtatagumpay. Habang tayo'y nagsasaya kasama ang ating pamilya at mga kaibigan, alalahanin din natin ang mga kapwa nating mas nangangailangan. Bigyan sila ng ngiti, tulong, at pagmamahal. Sa bawat mamamayan ng Malasiqui, maraming salamat sa inyong sipag, patag, at walang sawang suporta sa ating bayan. Patuloy po tayong magkaisa para sa mas progresibo, mas maunlad, at mas masayang Malasiqui. Nawa'y mapuno ng kapayapaan, ligaya, at pagmamahalan ang inyong mga tahanan, at nawa'y ang darating na bagong taon magdala ng mas marami pang biyaya at oportunidad para sa ating lahat. Maligayang Pasko at manigong bagong taon, Malasiqui. Asenso, Malasiqui, serbisyong Soriano, sigurado. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center. Bilang isa nang 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital, di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon. Sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Let's go to Magic. Huwag mag-panic dahil may Hulog and Easy Installment mas pinagaan. Promising fast and easy, no need to worry. Customer service friendly, kaya everybody happy. Magaan ang buhay, maganda ang buhay. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magic Appliance, dito'y kompleto. Appliances, furniture, computer, and so much more. Lahat ng gusto mo, mabibili dito. All of these and more, para lang sa inyo. Shopping kay gaan, shopping kay ganda. Magaan ang buhay sa Magic Appliance Center. Magaan ang buhay. Goodbye dumi, mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumi't mantsa, pero di masakit sa kamay. Goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested on cotton and polycotton. Sa mantsa, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa mga minamahal naming consumers ng Cenpelco, mayroon ng Pay Anywhere scheme na kung saan gamit lang ang inyong mga Android phones ay pwede nang magbayad ng inyong electricity bills in no hassle at real-time recording. Iwas pila at abala, kaya mas makakatipid ka sa oras at pera. Tumawag o mag-message lang sa Cenpelco para sa mga listahan ng accredited payment centers. Isang paalala mula sa pamunuan ng Cenpelco. Mga suki, narito na ang pinakabago at budget-friendly na grocery outlet sa Calasiao, ang Victoria Place Magic Supermarket. Housewares, school and office supplies, mura at best quality ang mga groceries. Komportable at sa bayan pa mismo. Magic Supermarket, housewares, school and office supplies sa Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Magic Calasiao Supermarket, housewares, school and office supplies is now open to serve you from 8 a.m. to 8 p.m. daily. Located at Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Si Mommy at si Washing Machine bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Julita Kilantang, 55 years old, San Vicente, Liloan, Cebu. Experience ko, ang sugar count ko, talagang malaking ibinawas. From 568, ngayon nag-138 na lang. Isa sa kaiba nga naranasan ko, yung may reaksyon ang katawan ko. Unang-una sa pagbabawas ko, halos araw-araw malaking ipinagbago. Papasalamat talaga ako sa Ikarma. Dahil sa Ikarma, malaki ang binawas sa sugar count. Salamat sa Ikarma. Mahalagang paalala, ang Ikarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. DWIZ. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Orly in the Morning. 38 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan, tuloy so programa tayon Orly in the Morning. Thank you, thank you ed saray mangipapawit na Christmas gift dia ed station. Thank you. Oh, say latest ya angipawit dia ay si birthday boy, Mister Benji Tan. Good morning, Rosalina Aquino, si amigo Albert Gregorio, Romy Sabala, Ma'am Jinky Alagadan, si Sir Paul Alagadan, tan si Lovely Mercurio. Lovely Mercury. Si Rose Doria tan si Nanay Annette Naeg. Si Jamie Torrio, si Alex Rosal. Bawat segundo may Armando, Ronnie Sebastian, Teresa Cornel, Cecilia Morante, Randy Kilang, si Ariel Tamayo, Boyet Makanlalay, Marites Silang ditan ed Winnipeg, Canada. Ilulugay to si John Mar tan si Rosalie Mee. Aray anak to ya wadya ed Dagupan City. Glory Sanchez Maramba, Ryan Zarate Kayabyab. Say kuanen Madam Dina Pereira, kasumpalan na samay inyakar kod programa yo, kuanto. Et linma dia si Mayor with cameraman, walay mantatrabaho la ed samay problema mi ed karsada. Pero as usual, kilos pagong, mananos kami la, miyembro kami la na anos labat. Actually, akatongtong ko si Engineer Salayog ed satan. Say baleg manaya na problema tan, Madam Dina, amay danum ya manlapu ed ilog ya sikato tay onloloob ed satan ya proyekto. Kanyan, no manwa-water pump ira, balbaleg met lay nagagastos da ditan ed samay water pump, ag met ni balet naekal ira ramay danum, ta siyempre, no maminsan high tide, no maminsan labi met lay pan-low tide to, kanyan nairapan iran talaga, aminen to, nairapan irad satan ya construction. Pero gawaen ton amin so pulaing, ta piano nasumpal to la tan, ta naaburidoan met la, agto gabay met may natatawag so imano to ed ontan ira ya anggapo ni trinabaho to met ya talagan adeley o apalpak, unless walay ontan ya klasin problema. Imagine yo met may gastusen tod water pump. Panon ton napaekatan tay ilog met ey ya onloloob ditan ed kalsada? Aman so ya ipapaliwawa nen Engineer Salayog ed sikatayo. Ta inkonok la tan a problema yo. Gabay to met lan talagan sumpalen itan. Kanyan nilala nen Mayor ya ininspeksyonan ta piano naitawag met la so imano ed engineering office. Piano nasumpal la tan ya problema. Actually, ibabagak lan lawas ya ayan programa tayo makatulong. Makatulong ya, aliwan manderal ya, makatulong. Say arum irad tan ya totoo, no exhausted la ra, anggapo lay naakar da, singa three branches of government, executive, legislative, tan say judiciary. No araraya et anggapo la so singa remediod sararatan ya gawaen dan pulaing, oonla la ra ed fourth estate. Dia lad media so lalaen da ya pangipapasabian da na saratan ya problema, agapiga, walay onggalaw. Singa natan, lapud ontan ira ya pangitawag imano, anggapo met, aliwan panderal met man. Panawagan lang naman yun eh. Panawagan, hindi naman paninira. O, di satan a panawagan, o di walay aksyon. Sikato ya dapat. No wala ray ontan ya problema, dapat, no impasabi da la et agyo ni inaksyonan et intawag da lad media, imparadyo da la bilbilang dia ed DWIZ, ag kami mandederal. Ontutulong kami labat ya manatawag imanod sikayo ya niniman so problema, aman so trabaho, solusyonan yo, remedyoan yo, aman so purpose tayo ed satan. Aliwan panderal, pakatulong. Ano, ag tayo raratan ginawa, siopa onaksyon, singa samay linma dian na parents ya nandalem ed samay agawa ya swimming competition ditan ed poolside. Ni amayamay la so ipapaway da la ran reaksyon, puro denial la. Gabay yon ibaga sirin, manggagaway istorya may ateng tan amay anak. Si Miss Garcia, no, ti apelyido to laman. Ya linma dia, ya nandalem ed inkagawa, lapu lantid amay DQ, a disqualified ed women's division, linma diman ed men's division, ya akilaslasan ed langoy. Amay record to diman, sikato inkarga da diman ed women's division, gabay yo met sirin tan ya nagawa. Pero natan, amayamay la so denial, amayamay la so ibabaga ran paliwawa. Okay. O, linma kayo dia komun, ta impaliwawa yo, ta dia ra nansalita, at least, parehas. Ha? Balance. O, aliwan samay ibaga da lamet na managderal la talaga, managderal. Kapigan ni kasi, ya no sakey ya programa, sakey ya komentarista et mangibagay katuaan. Kapigan ni agawa ya say katuaan et panderal. Aman pa sirin so tepeten tayo. Talaga ed sayan gobyerno, atateng, agagi mi ra, agmo la nai-voice out iray grievances mo ed government. Agmo la nai-voice out. ya singa agawad kinen Congressman Kiko Barzaga. Ya aya et ibo-voice out to la so ontan la ran nanenengneng to ya maanomalya, malaknaban a anomalya ed gobierno. Nen aya so tuligsaen to la, antoy agawa? Sikato so sinuspindi da. Anggapo la, tatey gagi mi ra, so kanepegan ton mansalita. Ya legal met itan. Ya i-express mo raratan so grievances mo, redress mo ed government. Redress mo raratan ya grievances mo ed gobierno. Oh, ti ginawa da, kinasoan da. Samantalang araramay tutuligsaen ton involved ed saramay anomalya, prinotektaan da. Onya la eh. Martial law lan talagay nagagawgawa. O, sikati met diay, mangipalapag ka na saratay katuaan, panawag imanom ed sikara. Ta no bilang nalilingwanan da, na-o-overlook da so trabaho da o nasusobraan da. Ibaga ra, panagderal. Kapigan ni agawan say pangibaga na katuaan et panderal? Katutan so tepet tayo. No mambilang wala ra met so ontan lan reklamo yo, laki met diay mansalita ed programa tayo, ta dia ra lanti nanreklamo. Sige pa sirin, akin panon toy inkagawa to tan ya ikarga yo tay resulta na time trial to ed panlangoy to, samantalang disqualified ed samay kulaan ya dapat partisipaan to. Kailangan to met labat lay paliwawa, agyo met da iimanoen. Bastusen yo ni. Nengnengen yo ansakisakit. Insan natan, no mansalita, ipalapag to diay so sakit na linawa to. Oh, panderal la lamet itan sirin. Huwag kayong maniwala sa mga kumakala. Ano ba yan? Fabricated ba yan? Explain lang ninyo kung bakit nangyari yung ganun. Sakey ni DepEd so pankikinan to, pangiyaadresan tod saratan a problema. Say problema lanti, wala la ray onaakto ya opisyal ta relatives da mo iman so involved ed saman. Kanyan say suspitsa na samay parents, apolitika la. Either apo or anak na sakey ya opisyal ed baley. Kanyan sikatayo diay panagpasabian na sararatay wadtan iran problema, singa saratan. Itawag imano da dian, no anto agawad barangay. O, iwakawak ti met. Onaksyon ira. Niman la, iraradyo da ti la. Ano, anggapo, no agkayo nabantayan sirin na managpalapag, gawaan yo labat lay gabay yon gawaen, di ba? Alex Centeno Rosal Junior, Joe Perez, si Delia Perez, Albert Carino, tan si Marisa Carino, Marites Soriano, tan si amigo Napoleon nating lahat, Napoleon ko. Uliten tayo lamet so birthday greetings, ha. December 12, si Lucky Benji Tan. December 13, si Colonel Marisa Manipod Marquez. And alumni, grand alumni, homecoming na University of Pangasinan. Likewise, ha, happy, happy birthday met ed kinen Doktora Mila de Vera Carino. O Christmas party met kono na saray kabiangan na Batch 77 na University of Pangasinan. Ilaloan dad tan si paring Noel Lumboy na Lumboy Enterprises bilang sponsor. Si Lawrence ditan ed Kayanga, Kayanga City, San Fabian, Kayanga eh. Okay? So, pakasi may nalner la lamet ditan ay ed Calmay River. Wala may abantayan kod video ya insabit da, ya nalner ditan ed Calmay River. So, siguro naalala nen amigo Dimple Fernandez iman so identity. At nayarin i-forward to met ed sikatayo. Good morning met ed kinen Josie Gorospe Soriano tan si Lynn Coronel. Si Kapitan Dante Paragas. Okay. I stand corrected. December 13 met manaya kono so birthday nen Lucky Benji. Balang ko, natan la ta sinakbay to angiter na Christmas gift. Si Lucky Benji tan. Balikbayan met ya amo. Limaran minutos antis ya man alas 8 ed kabuasan, inkanadala lamet ditan ed Bureau of Custom, atateng, agagi mi ra. Aya, sakey ya balikbayan ya Pinay, kaiba to so asawa ton foreigner. Gabay da lanti so manselebra na Pasko dia ed Pilipinas. Tan tayo, talagan say Pasko tayo dia, halos sakey bulan eh. Maliket itan ya selebrasyon so Pasko tayo dia ed Pilipinas. Nen kasabi da diman ed airport, nababalang la may bagahe da, luggage da. Paulit-ulit ira ya pawil-pawil ditan anggad sinmabi ed General Santos City. Nen lukasan da la ra may luggage da, ay, nikelawan ira ta puro kahon labat la na alahas so karga. Anggapo la ira ramay alahas, alimas lan amin. Araya et mamabli ya klasin alahas ira ratan ya pasalubong to met labat komun ed saray anak to, or atay kakanayon to bilang sentimental value, imbis komun ya maliket ira ya mambakasyon, niman, manakis labat la ra tan naiistres ira. Nen yo pa tan ya nagagawa, kanyan i-advise yo lad sararatay kakanayon yo na no mambabalikbayan ira et asikason dan maong ira ratay bagahe da, tan tayo la, Pilipinas. Pilipinas so lalaen da, atateng, agagi mi ra. Tayo la tay Pilipinas. Number one itan, atateng, agagi mi ra, ed ontan la ran klasin korupsyon. Inggapo da la lamet ditan ed airport. Naria Siapno, happy, happy birthday kuno ed kinen Maynard Agustin. Aray pinablin dumerengel ti met ditan ed saratay opisina da, kaabungan da, lautlad tan ed luganan da, tan ditan mismo ed public market. Oy la komon ya masiglat so panaglako yo. Medyo ayos yo met ira ratay kiloan yo, ratay timbangan yo. Kayo la komon sobran napakatubo. Kanaan ni no ireklamo da ki ni, balbas, balbaleg ni multa yo nen sararatay tutuboen yo. Okay, ha? Advice ti lambengat itan. Wag naman. Wag namang mandaya. Ang nandadaya diyan yung tao, yung nagtitinda, hindi po yung kiluhan. Kantabay ko ed technical side si Ka Richard Olanday. Itilak mi la langola so baleg min pisasalamat ed balang sinansakey ya pinablin dumerengel. Salamat ed saratay suporta yo, salamat ed lawas panderengel yo, salamat ed saratay prayers yo. Dios ti agngina, Apo. Kalaranan yo la so programan na Karambola. Say amigo yo, your one and only in the morning, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Orly in the morning. DWIZ. High blood, salot, milyong-milyong katao na ang namam-